kontserdid ja muud sündmused toovad Tallinnasse palju uusi külalisi, kes üldjuhul jätavad nii Tallinna kui Eesti majandusse märkimisväärselt raha. See on jälle võimalus kõigile meie ettevõtjatele ja kõigile teistele turismisektoris veel rohkem tööd teha ja veel rohkem meie linna tutvustada. Lisaks sellele on kõik, kes Tallinnat külastamas käivad, lõppkokkuvõttes ka natuke meie saadikud, sest siit saadud hea kogemus on see, mida nad räägivad edasi, kui nad koju jõuavad ja see toob meile järgmise laine veel rohkem turiste. Kui üritusega ollakse rahul ja tuntakse huvi, kes järgmine aasta ka toimub, siis see annab indu ikka taas ja taas korrata ja nii juba 15 aastat. Eestis on kindlasti väga paindlik konverentside korraldamine, on palju huvitavaid sihtkohti ja sellise väikse konverentsi seeria puhul nagu meil, kus osalejate arv on umbes 50-100 vahel olnud, on unikaalne võimalus kasutada selliseid toimumiskohti, mida väga suurte ürituste puhul ei ole võimalik kasutada. Mindful University on maailmas väga ainulaadne 3 nädala pikkune suvekooliprogramm. Eelmisel suvel kohtus siis Tallinnas ligi 1800 inimest 80 eri riigist. Me oleme käinud selle üritusega mööda maailma laiali, aga tegelikult 2018 me tegime ka selle Tallinnas ja meil jäi väga mõnus tunne. Meie peamine partner on Kultuurikatel ja see on maailmas väga ainulaadne koht, kus sellist sündmust korraldada. Ja tegelikult meil oli plaanis minna selle sündmusega üldse Amsterdami, aga pandeemia tõttu me otsustasime Amsterdami tühistada ja tulla kodusesse Tallinnasse tagasi ja see oli väga väike õige otsus. Vice Days on Vice'i kõige suurem sisekommunikatsiooni üritus, kus siis aastal 2022 osales 2000 inimest meie 15 kontorist üle maailma. Ja see siis on üritus, kus 3 päeva jooksul toimus tegelikult 6 erinevat sündmust. Midagi nii hommikul kui õhtul, tegevusi, konverentsi ja õhtust lõpuga. Lihtsalt tehniliste partnerite tase Eestis on maailma tasemel parem enamikest Euroopa riikidest, et see kindlasti räägib Eesti kasuks ja lisaks tegelikult see hind ja kvaliteet on suurepärases tasakaalus. Üks asi, mis on minu arvates väga kift, on meie inimesed ja ma ei tea isegi, miks see täpselt nii on, kas see on meie mingi jonn, nagu öeldakse eestlaslik jonn, aga me oskame teha väga keerulistes oludes, kus meil ei ole võibolla kõige suurepärasemaid ilmastikolusid, vahest ruumipuudust, mis iganes muud asja. Me oskame teha selliseid sündmuseid, mis jäävad inimestele väga pikkadeks aedeks meelde.